Ori aha TV West ori buhooro, oriire kurungi, osiibire gye, ndi Beth Komujuni nakwakiira munonga aha puroguraamu Reeba Ahindukire. Puroguraamu Reeba Ahindukire neeba eriho buri izooba rya Sande kuruga shaaha ina z'ekiro eija egarukwamu orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Haza aha puroguraamu egi ku waakuba waatwegaitaho omurundi gw'okubanza, nituba nitutaayayisa abantu batari bamwe na bamwe. Kandi iwe otaahaho obutoosha, Yebare munonga n'abantu abu tutwire nitukureetera nookimanya ngu n'abantu barungi munonga. Na mbwenu eriizooba naatwara omugisha gw'okutaayaaya omu mwanya ogurikwetwa Gayaza erikushangwa omuri Bihorobo, omuri Lyantonde, omuri Kabura kandi disiturikiti egaruka ebe eri eya Ntonde. So omuntu ogu naayetwa Mirabu Kamayanja. Omuntu ogu n'omukazi omweziriki, omwekambi owaakozire buri kimwe kyona. Naagamba ngu engaro ze tiziine karimo na kamwe aku zitakakoraga as long as n'akarimo akarikubaasa kumubaisaho. So akozire emirimo, n'omweziriki, n'omwekambi, yaareeberera eka ye, yaashomesa abaana be, abaana baaba ab'omugasho. Hati ahu turikugambira ashutami ajarami ari gye aine n'abaijukuru nibasiibira okuzaana so ebintu ni birungi. Reka mwakiire atugyeere omu bwijwire ahari ebi ebi ndiyo ningamba. Nakushemererwa munonga omukaikuru ningira mbe nikwo nakweta. Tikiine buzibu okuba ndi omukaikuru. Buzima. Naaba mpikire okukuzaara nimba ndi omukaikuru. Reka nkukwate. So banza oyakureho abarikutureeba aha puroguraamu egi tugyende omu bwijwire twetegyereze gye. Abarikutureeba n'abashemererwa omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo. N'abashemererwa naanye kandi nasiima Ruhanga okureeba naanye nahika aha mbeho za Radio West, za TV West okureeba ngu naanye nagira eki nagambaho n'abataayaaya omuka yangye kandi n'abashemererwa. Webare kutwakiira n'okutushemererwa. Mbwenu twenzire tubanze twakumanya gye, obuhangwa bwawe, obuzaarwa bwawe, okazaarwa hi, abazaire baawe ni baahi, owaanyu ni nkahi kandi okazaarwa mu mwaka ki? Hati omwaka gu naazairwemu nkazaarwa omwaka gwa 58, naazaarwa omuri Mpororo, bwanyima abagurusi bangye baija baafurukayo omuri Mpororo baija omu mwaka gwa 62 baataasya omuri Kabura omu na hati omu turi. Bwanyima kandi baija baaruga omu nsi, omukaikuru wangye anyway ariho kwonka omugurusi wangye akatwarwa. Nibabeeta bata? Omugurusi wangye bakaba nibamweta Allan Kabwira. Allan? Eh, kayaba aine eiziina ry'ebiro ebi. Tindikumanya oku yaakitungire. Kandi mukaikuru wangye nibamweta Kabarungi Ruusi. Omuka okwo ori omwana wa kangahi? Omuka nka ndi omwana wa kataano. Nkazaarwa bakajugaija omwishiki hakurataho aboojo bashatu naanye naaba omwana wa kataano. Murikukura eka yaanyu ekaba eri ka ya muringo ki omu by'okutuuraho nk'oku abantu batuura omu nsi, emirimo ei mwabaire mukora, eby'enyikiriza, mbwenu tugambireho kakye aha ka yaanyu. Eka yaitu omugurusi waitu akaba ari omunyakaturiki kwonka omukaikuru maawenkuru akaba ari omukristaayo, akaba ari omukazi w'omurokore munonga orikukungaana buri hamwe ahu enkungaana zaaza. Kwonka omu nkura y'omuka tukaba turi omugurusi waitu akaba ari omuhingi ari omuriisa naakwatanisa byona nawe tarakozire murimo gwa gavumenti. Egyo niyo yaabaire eri emirimo ye, yaayorora abaana. Twena oku yaatuzaire tukaba turi abaana 12. Yaatworora kwona oku yaabaasize twakura gye bakafa baingi. Hati turiho turi abaana hariho abaishiki bataano n'omwojo omwe turi abaana mukaaga. Eiziina ryawe waatugira ngu ori Kamayanja? Eiziina ryangye ni Kabuyanja Miracle. Kabuyanja, okay. Okuza kwetwa Kabuyanja noogira ngu rikaruga hi? Hati kunyeta Kabuyanja ngu bakanzaara bakanzaara tutwire aha nyanja ngu ya Nyabihoko omuri Mpororo nikwo ebyafaayo omukaikuru yaabaire angambira. Hati noomanya obwire obwo ekicweka eki waabaire ozaariramu omwana waaba waashoba nikyo waamweta. Nk'oku orikukura orikuzaarwa Sande nibamweta Sande. Reero nikyo ekyo. Aha nyanja ahu twabaire tutwire ngu nikyo kyabareeteire okunyeta eiziina eryo Kabuyanja. Erya Merabu niiwe waaryetooraniire nainga Erya waryo Merabu okashanga oriine? bakarimbatiza ndi muto, ku naakura naaguma naryo. Hati bakakubatiriza omu kereziya nainga omu kanisa? Bakambatiriza omu kanisa. Kandi shi kiija kita? Kanshi ahabwa maawenkuru nyowe nkaba ninkunda maawenkuru n'omu kushaba kwangye tindagizire abu naashabira omu kereziya. Nkakura ningyenda na maawenkuru ninshaba nawe, naashoma n'oku ahu naakuriire Ogwo akaba ari nyina wa sho? Ee. Ahu naakuriire naashoma oburonde naateebwaho omu kanisa yaitu egyo eya Kinuuka. Mbwenu bagyenzi baawe bo n'Abakaturiki abu orikuzaarwa nabo? Nabo bakaburugamu bakaburugamu baaburekyera omukaikuru hati niwe Munyakaturiki wenka. Hoona tihaakiriyo Omunyakaturiki. Mbwenu omuri egyo emirimo ei mwabaire nimukora, waatunga omugisha waaza omu ishomero nainga naiwe waayega emirimo y'omugurusi? Omu ishomero ogwo omugisha tindagutungire. N'obu n'obu twabaire nituza kuteebwaho bakaba nibatwegyesa ngu twegye kushoma Baibuli, kwonka omugurusi owangye tarabikunzire. Ahabw'okuba bakaba nibenda orikuza kwega okushoma Baibuli, kwega okushoma n'okuhandiika, akaba naimuka akareeba bagyenda baza babanza babashomesa, bakiheza kubashomesa babanza kuhinga oburonda nikyo kyabaire kiriho. Baaheza kuhinga ow'omwahure baza omuka omu shaaha mushanju baaheza kwimuka babashomesa. Hati nyowe omugurusi ekyo akakyanga. Turikuza kuhinga aha kanisa. Hati nyowe. Waagira ngu we akaba naahinga naariisa. Hati imwe omuka mukaba muhinga? Itwe omuka nanka fa kangambe ngu enganda tibarikuhingisa baana b'abaishiki n'obu baakuba b'aboojo bakaba batarikubahingisa obwire obwo. Tukaba tweya amasha, turiisa, turiisa enyana, tuzitahira amaizi, tusheenye, tukore emirimo y'omuka yoona. Hati okuhinga kuba okw'abantu bakuru, okwa sho na nyoko n'omugurusi na n'omukaikuru n'abo boona. Bo bakaba babyegiire hi? Ahu baabyegiire ti nooshusha oti nabo bakabyega nk'oku naabyegire. Abaana abato baaba batakubaheereza egyo mirimo, babaire babikora bakaba babyegiire hi? Abaana egyo mirimo bakaba batarikugibaha. Okugamba baka omwishiki ku waabaire waija omuka oreeba omwishiki oreeba orugyegye rwe, Oreeba obwituza omu rubazi, oreeba aheeru oku hategwire, ogamba muhara wa na eka ya nanka erimu omwishiki. Oreeba obwituza oku buhanikire omu rubazi, fashoni y'entegura y'obunyaatsi bw'omuryango, ebyo nibyo byabaire biriho. Kwonka kugira ngu omwishiki. Niyo emirimo ei twabaire nitukora. Tiinye nyenka n'abandi boona niyo baabaire nibakora. Kwonka eby'okugira ngu oshangire omwishiki wa nanka naahinga kikaba kiri ekihagaro mbwenu omu famire y'abariisa. Kwonka omuka oku oreebera. Oku oreeba emihaahi ei yaarika, oreeba ebyanzi oku bifundikiire, oreeba oku bishwire, oku biteekire aha rugyegye, ebyo oba nibwo waagira oti eka ya nanka erimu omwishiki. Na waarenga omutaasira nanka oti haza eka ya nanka erimu omwishiki kandi ohuriire orikubaasa kwombeka eka. So omugurusi yaayanga ngu tokuza kuhinga aha kanisa? Yaayanga ngu tinkuza kuhinga aha kanisa. Tiwaabizamu? Tinaabizamu. Hati nyowe nkaba ngyenda omu shaaha z'okushoma, shaaha mukaaga nduga omuka naaba ngyenda. Tushoma shaaha mushanju munaana mwenda ikumi tutaaha. Hati ebi ebi abandi bayiga omu kasheeshe nyowe binfeera. Mbwenu naakura ntyo ntarikubimanya, ogwo omugisha tinagutunga. Waateebwaho emikono? Naateebwaho emikono omwaka gwa nshanju n'eshatu. Ekyo ku waaheza kuteebwaho emikono haabaho ki? Naaherize kuteebwaho emikono. Okaba waabatiziibwe hati waateebwaho emikono. Hati naateebwaho naaba Omukristaayo ohikire. Naaguma ninkorera abazaire bangye nka butoosha. Hati omu mwaka gwa nshanju na mukaaga nibwo naatungire eka. Omushaija waamwiha hi? Omushaija akareetwa omubuurizi waitu yaamwiha Kooki. Okaba otakumumanya? Nkaba ntarikumumanya. Hati ku naamureebire, yaija nawe ari omurokore nkaanye. Ari ari Omuganda, ari Omunyankore, ari Omuhima? Omunyankore. Omunyankore w'Omuhima. Waamureeba ota? Naamureeba naareeba akaba nankiza emyaka nankiza emyaka na hati, kwonka kandi ku naamureebire, Naamanya ngu nitubaasa kwombeka eka. Obu arikunkiza emyaka naabaasa kuba nankiza n'ebiteekateeko. Akaba naakukiza nk'emyaka engahi? Hati nyowe banza obare owaazairwe nkaaga na ataano na munaana, hati we hati naatugambira ngu naaburayo emyaka eshatu ahitsye igana. Aine 97. Ka yabaire akuziire. Akuzire kwonka kandi omubiri gwe tigurikworeka bukuru munonga. Amaani againe kwonka akaitwa accident niyo yamumazire amaani kwonka na hati wamureeba tokagimubarira. Nobaasa kumubarira nk'owa 8 narishi obundi 7 n'endiijo. Ariyo nakukora emyaka 100, ekyo nikimanyisa ngu akazaarwa omuri nka za 20 okwe. Obwo ko akureeba aija nk'omwojo muto ninga nk'omwojo waawe watungire eka akiheza arikwenda omukazi wa kabiri? Aija akaba yatungireho eka bwanyima ngu omukazi tiyazaara baataana. Hati ku baataana yagumira aho nikwo kwija kuronda akatunga ondiijo. Yaaza omu burokore yaajunwa gye Ruhanga yababugabuganisa. Ruhanga yatubugabuganisa. So ku yaizire yakutwara officially ninga mukabitwaza muta? Ku yaizire abazaire bangye bamureeba yagamba obugyenyi bamucwa ebintu enjugano yazireeta yajuga baheza batukorera obugyenyi batuhingira nataaha naaza omuka. Wamwekundira kwonka okamukunda? Namukundira abazaire nareeba ngu nitubaasa nituza kwombeka eka. Rukundo yataaha. Mwagaitirwa hi? Twagaitirwa Masaka. Niyo mwabaire nimutuura ninga ekanisa niyo yabaire eri? Ekanisa niyo yabaire eri. Kuruga Kabura mpaka Masaka? Hati we akaba nayenda nibwo buriisa bwabo niyo bwabaire buri. Hati we akaba nakora mirimo ki? Akaba ari omuriisa kwonka nashuka akaba atari muriisa munonga ahakuba n'ebintu akaba atabiine, akaba navuga akagaari ashuubura, nashugurika ashuubura omwana ashuubura ebi ashuubura mbwenu ekyayetaho kyona. Omuhima ashuubura omwana? Akagushuubura. Akaba atari omuhima w'okubanza kushuubura omwani? Tindikukimanya kwonka nyowe nibwe nabandize kureeba. Oreeba nagushuubura? Ndeeba nagushuubura okwo omuri sayidi za Rakai okwo bakaba nibahinga munonga omwani mbwenu hati nibaguhinga. Nibahinga munonga omwani atagushuubura ashugurikana atyo omanye ngu ebimwe abiiha Tanzania ebindi atyo. Mbwenu akaba ari business man w'amaani? Akaba ari business. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro puroguraamu Nireeba Ehindukire nyongyera kushemererwa n'okukwakira iwe owahikireho aha puroguraamu kandi oriho nootureeba reka tugumizemu hamwe. Aha so mutunga eka ku wahikiremu omuka yakusira ki wakora bintu birikushusha ki? Nahikiremu omuka nashanga eri eka erimu obworo bwingi kandi tata nobu yabaire ataine bintu bingi kwonka akaba atari mworo munonga. Nashanga eri eka erimu obworo bwingi nshanga ataine baabo munonga ekiri aho. Hati abu yabaire arimu ngu bakaba bari ba nyina rimwe baija bafuruka batakagizire amataka bafuruka batutsigaho omu matongo twagumaho twaija kandi bwanyima naitwe twarugaho. Wakora mirimo ki? Hati emirimo ei nakozire we ku yabaire arabaho n'akagaari omu kasheeshe yaaza kushuubura naanye ndabaho n'obute bwaitu obu twine oburiisa. Mukaba mwine nk'obute bwingahi? Bukaba buri obute 5. Omuka okworekireyo ente nka zingahi? Omuka owaitu ezi twabaire twine zikaba nizitumara. Ezirikumara ezo niziba nizingana ki? Ahabw'okuba ni 5 nizimara n'emwe neemara. Emwe terikumara ahabw'okuba amate noobaasa kugagura. Oine ente emwe noogura amate? Noogura amate. Terikuba ehweisize noogura amate. Kandi ezi twabaire twine zikaba zitutungire. Mbwenu ezi mwabaire mwine zikaba zirimu omurebe? Bukaba butarimu. Kwonka zikaba nizirira? Zikaba nizimara ezo buzima. Aha so waaza omuka eka y'enyoro mpango? Naaza omuka y'enyoro twashugurikana na Ruhanga yaaba omuhwezi waitu. Wagumizamu wajunwa beitu obwo? Nagumizamu najunwa. Ruhanga yaatuha abaana, ku yaagire kutuha abaana n'amatungo yaagatuha, ente twazitunga zaakanya zaabaho. Yaabaha abaana bangahi? Abaana tukazaara abaana hati twine abaana mushanju, hakafaho omwe. Hati ebintu byakanya ku byakanyire twatunga oku turashomesa abaana. Hati bwanyima. Byakanya birikuruga omu mwana ogwo ogu yaabaire naaguza omu bizinesi, mwakora mbwenu nk'eizooba ry'okurugayo okagira oti oti hati ku naakozire eki ebintu byabaho niriiha mukakora ki? Hati shi ebi ebi oku yaabaire naashuubura akasente ku yaabaire akatunga akagura akanimi akata omuka. Akasente obu yaashuubura obu yaatunga otugoba agura akanyana akata omuka. Yaaguma naagura atyo naata omuka naata omuka. Hati bwanyima nikwo ku nikwo kutunga akasente kaakubaasa n'obu ente ku zaabaireho kyayetengyesa ngu tutungye n'omwanya. Kuriya mukaba mwine omwanya mukye? Tukaba tutaine mwanya tukaba nituriisa ey'abandi. Hati obwire bw'okugura bw'okuriisa omu y'abandi nitutuura aha niturugaho nitutuura aha niturugaho nitutuura hariya nk'otaine mwanya weena. Aba hatuha kifunda orugaho oza ahandi bityo twayetooroora ensi twaza omu gomborora eya Kinuuka twarugamu. Hati nikwo kwija tukareeba aha. Twareebera aha twahagura omu mwaka gwa kinaana. Twaheereza kugura aha. Obwo kuriya mwahaguza? Twaza kuguza tukaba tutaine waitu. Tukaba nitutuura omu y'abandi. N'obu waagira ngu baanyinarimi bakabarekaho, baabareka mutaine kataka na kamwe? Nabo bakaba batakaine baaza kukaronda. Hati naitwe twatsigara aho ahu twarugire bakama baaho ku baahahingire, twarugaho naitwe twaza kuronda. Obwo okaba waahitsya abaana bangahi? Nkaba nyine omwana omwe. Obwire obwo obu muriyo nimutambura oku na kuriya nimuronda amataka, okaba otaine baana? Nkaba ntaine baana. Hati nikwo kwija tukagura aha omu mwaka gwa kinaana. Ku twaguzire aha twatuura. Harikwingana ki? Aha tukahagura tuherize nka nshanju. Twatuura twaba niho twayororera amatungo, twaba niho twaza. Mwafurura ente zaanyu? Twafurura ente zaitu twazita aha. Aho obwo zikaba zahikire nka zingahi? Obwo zikaba ziri nka 30. Z'enyankore? Z'enyankore. Twagura omwanya, ku twaherize kugura omwanya twatuura. Twaba niho twazaarira abaana. Hati bwanyima kandi ente zaija zafunga omu mwanya gwaba mukye. Omuhika nshanju? Ente zashagama? Zashagama. Hati aha ogwo omwanya mukashanga gurimu amaizi, gurimu buri kimwe? Hariho kyabaire kirimu. Gukaba guri omwanya kwonka. Mukaba mweshera hi? Tukaba tweshera aha nyanja eri okwo. Nk'oku naakugambira ngu ab'amaizi ab'amaizi nibo baatwaire amashanyarazi reero n'obukuufu. Kaakyera? Hati tuba niyo twayeshera. Ti distance ndaingwa kuza kufunya ente kuhikayo okagaruka? Eeh niharaingwaho, hati abantu ku bagizire amaziba haba haraingwa kwonka obu abantu batakagizire amaziba bakaba nibareeba nka haihi. Kwonka enyankore nazo tikuhenda ku wabaire ofunya ogyenda oyeshera omurundi gumwe okuura otaaha. Tizikunywa munonga kandi ziine obwira omu maguru. Tirikugira ngu ziine obwira n'okumanyiira nikirugiirira aha kumanyiira. Kugira oti waafunya niziba zaahikireyo ozigaruka zigaruka omu. Nikirugiirira aha kumanyiira. Okay. So mukaba mwine abariisa, mwine abakozi nainga ebintu ebyo mukaba mubyekora? Hati abariisa tukaija kubatunga zaaheza kukanya kwonka obundi ahabw'okukekereza okwenda ngu tukaaba tukagira eki twakanyisa tukaba nitweriisiza. Tukandiisa, ndiisa nzaire, ndiisa nkurize, ndiisa byona. Ohika na n'aha kuza kweshera okurize nainga oine omwereere? Omwereere obwo nkaba ntagyenda nabo, nkaba ntwire n'omuntu owaabaire nankwatiraho munonga w'omukaikuru wangye. Aguma omuka n'omwereere. Kwonka okiba okurize? Nkiba nkurize ndiisa, nfunya, ngyenda. Hariho n'obu naazaire naataasya nkasiiba ndiisize ku naataahize naarumwa kuza kutebeekanisa ngu nze omu irwariro Lyantonde n'okugyenza ebigyere naazaara tutakabihikireho eby'okuza Lyantonde. Obwe ku waabuuza kuzaara muze aha kigyere. Muruge aha mpaka Lyantonde omu irwariro? Obwire obu abantu bakaba nibagyenza ebigyere bikaba bitari ebi eby'amapiki n'amamotoka naki naki. Okiza kuhikayo oba noohurira ota? Tiinye nyenka obwo kikaba kiri ahari buri omwe. Mbwenu aho eizooba eryo ku waaherize kutaasya? Ku naaherize kutaasya omwana naamuzaara shaaha mukaaga bwanyekiro. Mukama akugirira embabazi wamuzaarira Yangirira embabazi omutakwetengyesa kuzaara. naamuzaarira kitakwetengyesa omushaho naamuzaara gye ahabw'okuba mukaikuru wangye yaampwera omuri byona. Omushaija akaba ariho aho? Akaba ariho, obwo akaba atakafurukire akaba ariho. Okay. Mbwenu yaija yaafuruka ryari? Yaija yaafuruka omwaka gwa 89. Yaaza hi? Yaataasya na Kasongora. Enshonga ekaba eri ki ey'okugira ngu afurukye? Enshonga omwanya gukaba mukye, ente zaakanyire zaabaire nyingi tutaine handi h'okuriisiza. Kandi iwe ahabw'enki waashazireho kuguma aha otaragyenzire nabo? Kansha omwanya tukaba nitwenda ngu tugugumye ogu nagwo gugumeho. Yaatwara ente ekicweka yaakurekyera ekicweka nainga byona yaabifurura waatandika busya? Akatwara ente nyingi nk'orikuza kuronda entandikwa ahabw'okuba akatwara ente 150 yatutsigira 20 aha. Ente 20? Iwe n'abaana bangahi? Nyine abaana bataano. Obwire obwo okaba wahitsya abaana bataano? Nkaba nyine bataano. Okay. Life yashusha ki ku yaaherize kugyenda? Ku yaaherize kugyenda ensi yankwata kwonka Ruhanga yaaba omuhwezi wangye naagyezaho naakora kwona oku ndikubaasa. Yaamarayo obwire burikwingana ki atakagarukire? Atakagarukire akabanza yaamara emyaka 3. Akafurura ente yaamara emyaka 3 atakagarukire omuka, yaareka omukazi aine abaana bataano bato kandi. Bato bakaba bakiri bato. Omu myaka 3 egi atakagarukire okaba nookora ki? Nkaba ninkora nk'oku naabaire ninkora ahabw'okuba omubiri gwangye gukaba gwamanyire emirimo ntaine ekirikundema kukora. Mbwenu amagara gangye nkaba ntakagiraga nti eki tinkukibaasa. Aa, nkangyezaho nk'oku naabaasa. Hati ku waabaire oimuka turabire omu puroguraamu ya buri izooba, ku waabaire oimuka okora ki mpaka ryaza kurenga? Ku naabaire nyimuka omu kasheeshe, ndonda ow'okutukamira, atukamira. Abaana bakaba batakakuzire Abaana kubaasa bakaba kukama. batakakuzire kubaasa kukama. Hati ogwo. So omuri ezo 20 ezi yaarekireho hakaba harimu ezirikukama? Tugiramu ezirikukama itaano, 15 zitarikukama. Hati ezo batukamira, bakiheza kutukamira, nseetura, hati obwo obwana obuto obuto obubura obwishiki obukuru tubaratungire nabwo chance y'okushoma tukitunga omukozi baza aha ishomero bashomayo obwire obu bashomayo omukozi akigyenda babanza bariisa tukitunga ondiijo bagaruka aha kushoma mbwenu byabateganisa omu kushoma kwabo tikyabagyendera gye. Hati abo baaba nibo bankwatsa ku bankwatsize ebyo baaba ab'okuriisa hati naanye naatandika n'okuhinga naatemba entookye naagira entookye. Okiheza kuseetura oza omu musiri? Nza omu musiri nza kuhinga. Hati ahagati aho ku twabaire turi omuri ekyo barumuna baabo baagaba baabahikire banyaanyabo. Hati bo baashoma baatandika n'okushoma nkatandika n'okushomeseza omu purayiveti tindashomeseze mu gavumenti. Aba gavumenti Ruhanga akaba naazimpa. Aba gavumenti ahu baizire baahandiika abaana, naagira nti abangye abaana tindikuza kubaiha aha mashomero gaabo ahu barikushomera. Naabareka bashoma omu So bariya purayiveti. abaishiki abakuru bo tibaragiire mu ishomero baagumaho nibakora naiwe oba nibahinga oba nibariisa oba nibakora ki? Nibariisa nyowe nkora ogw'okuhinga. Mba niinye naahinga ntiine ebizibu naabahingisa. Torabataire mu musiri? Baaguma omu nte. Baaguma omu nte zaabo baazoorora. Ente zaakanya. Ente zaakanya zaabaasa kumpwera aha kushomesa banyaanyabo na barumuna baabo. Hati aho embeera yaaba egyo. So bwanyima y'emyaka 3 ishebo ku yaizire, yaija na n'eby'okukozesa, yaija na sente nainga yaija ngaro nsha? Yaija nk'oku yaija ngaro nsha taine eki yaabaire naatuhwera. Shana abaana ku baahikize rwagati bandema. Ku bandemire twababagana naakwata babiri naabamuha nibaza omwe akaba nibaza omu siniya naabashopingira naabamuheereza. Hati naanye naatsigaza babiri. Hati abo yaabashomesa, naanye abu naatsigaza naabashomesa baaza yunivasite, baahindura okushoma kwabo. So hati aho okiri aha baana bataano kandi waagira ngu mukazaara abaana munaana, bashatu abandi baija ryari? Hati abaana munaana, abu bataano abu yaatsigire abu yaatsigire nyine bwanyima twija twazaara babiri. Obwo bwanyima y'emyaka eshatu ku yaagarukire, mwazaara babiri abandi? Twazaara babiri. Abo baaba mushanju. Baaba mushanju. Hati nibo twine abo ogwa munaana tinkumbara ahabw'okuba eri akafara na muto taine Ogwo ebi ogwo yaanangira. akaari muto munonga? Akaari muto. Akaari omwe ahari bariya abaazairwe bwanyima y'emyaka eshatu? Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Ku mwaherize kubagana, waamuha babiri abaakura, waagumya bashatu. Omu ishomero. Bwanyima abo abashatu nabo baagumizamu baashoma. Hati abo abashatu omuto ku yaagiire kuhika aha kuza aha yunivasite, abaabandize mukuru waabo yaagaba yaatungire akarimo. Ku yaaherize kushoma yaarahuka kutunga akarimo. Hati yaamunkwatsa. So abaana bariya abakuru abu waamuhaire tibaratwire nawe? Baka okabamuha kubashomesa fiizi kwonka ekihuumuro bakabagaruka aha? Akaba atakubaasa kugaruka aha. Akaba aine ekiragiro ky'okugira ngu ku oraamutware omanye ngu tinkuza kumuha school fees. Hati iwe embabazi z'abaana ozirugamu, okihurira waagira ekihika ky'omwana otemba ogyenda omureeba tyamuka. Hati abaana ba. So abu waaba omuha bagumayo? Bagumayo. Abu waamuha Ee, ou waamuha naateekwa kugumayo. Hati aba babiri nibo nibo baakuriire kuza kuhika oku kwija kundeeba. Bo bonka nka yaaba ari aha ishomero akakuteerera esimu zikaba zitakabaire munonga nka hati, yaaba ari aha ishomero akatunga owaamuguza akasente akatemba akaija okamuha transport y'okumugarurayo n'okushashura eibanja rye ezi abandize. Ku baahikire aha yunivasite aho baatunga obugabe bw'okuguma nibaija ahu baayendera. So yaaheza yaatunga omurimo yaatandika kukwatiraho abarumuna? Yaatandika kunkwatiraho. So abarumuna nabo baashoma? Nabo baashoma baaheza. Abaana baawe boona bakashoma? Bakashoma shana n'abo abaishiki abakuru bombi nibo baarabanisiibwemu kwonka abo abataano boona bakashoma. Abo nikyetegyerezibwa. Baija nabo baatunga amaka? Baatunga amaka na hati baine amaka gaabo. Mbwenu abo abaashomire bakashoma birikushusha ki? Ni bantu ki? Ni baahi? Amaziina nari emirimo yaabo? Amaziina, ebi barikukora, ahu barikushangwa. Hati abo abaashomire, omwojo omukuru nibamweta John Tainomwangire, naatuura, ou naakugambira naatuura South Africa, niyo arikukorera. Reero kandi omurumuna nawe nibamweta Enock Katsigazi, niwe ndikutuura nawe hati. Kandi banyaanya nabo, omwishiki nibamweta Natukunda Allen, nawe naakora n'ekitongore kya Airtel. Reero orikumukurata nawe ni Ninsiima Lilian, hati niwe w'egomborora ya Kinuuka. Omwe nawe Peace Nayebare ni inginiya niwe Bucura. Inginiya nawe ari omuri Lyantonde omu? Ari Kampala. Ari Kampala. Abaana abo okabashomesa wihamu na bainginiyazi wihamu abantu b'omurembe batyo boona baine za diguri. Boona baine za diguri nangwa ogwo ow'akatsigazi we aine na masitazi. Ogwo orikutuura nawe we aine na masitazi. Ei! Beitu iwe ekintu ekyo okakikora ota kikakubaasikira kita kuba ori n'obu ishe bariho kwonka nooshusha ngu niiwe wenka omuzaire obariho okakikora ota? Ruhanga naakukwatsa ku orikumwegyekyerera ebyawe naabikora. Naabikukwatsa oreeba waabibaasa kandi omu buryo obu otarikuteekateeka. Kwonka kikanguha kita? Kyo kikaguma, kikangumira kwonka kyaija kyambaasikira ahabw'okuba okureeba noorya amarooni bakashomesa abaana okareeba waahendera batatwaire n'enkoko yaawe otagyetundiire. Nooreeba ngu tikyo kintu kyorobi. Hati shi obwire obwe amarooni gakaba gahangire? Gakaba gariho. Ka ningira ngu rooni niho oziherize kuhanga omu biro ebi. N'obwo obwire zikaba ziriho. Oka oriha rooni ya banka? Rooni ya banka. Hati nka Lyantonde hakaba hariyo banka ei baabaire nibeeta Equity, egyo nkagiryamu rooni emyaka ebiri. Orikushomesa abaana? Ninshomesa abaana. Orikuronda fiizi? Nindonda fiizi. Hati okikwata okiihayo sente oziha omwana aze aha ishomero, hati ahatsigara ahabw'okuba torikuzikwata murundi gumwe, ezo eza rooni oguma noogyezaho nk'oku waashashura okitunda otuta, oshutayo, okitunda ebihimba kandi omuhingi munonga, ngira sizoni y'ebihimba obu naayeza ebihimba munonga, mbitunda ntashashurayo, waayeza ebicoori, kyona eki waatunga oguma nooshashura oreeba ngu tiwaahika aha level ya banka kwija kuhandiika aha nju ngu twagitwara. Kwonka kikakwanguhira kita iwe omuntu waaba atandikire ata kuhinga aha myaka ya bukuru waaherize kutunga eka ngu otandikye ohingye hati niiwe oriyo noogamba seasons? Ku orikuba oine ekikubingire eky'okubanza nka ndi muto nyine amaani, ekindi waaba oine ekikubingire torikutiina waagira ekyakureetwa enyima nikikubinga torikutiina oti eihamba eri tinkurirabamu. Noobikora byona nk'oku waabibaasa. Ekikuru omutima gwangye gukaba guri omwekambi, mpurira ntaine ky'okugira nti eki tinkukibaasa, mpurira buri kimwe ngu nikibaasika. So buri karimo koona ei nooreeba ngu nookabaasa? Naakugira ngu buri karimo koona tihariho omurimo kwihaho ogw'ekaraamu ogu otarakozire. N'okwombeka nooyombeka? N'okwombeka nyowe nkombekaho enju naagitaahamu. Waayombeka nju ya muringo ki? Naagira kandi naayombeka nju ya muringo ki? Naayombeka enju y'eitaka naagihira obunyaatsi naagishakaara Nooha naagibyamamu. owaakutembeire ahaiguru? Ahaiguru nootunga ou waatunga nk'ogwo omwojo waaraba aho noomweta nooyeta n'ondiijo noomuhayo ku waamuhayo naatemba ahaiguru naakushakaarira. Kwonka eby'okukaata obudongo, Eby'okukaata okubaga? obudongo, eby'okubaga, ebindi byona noobyekorera. Ebyo okombeka nk'enju zingahi omu magara gaawe? Omu magara gangye enju z'emiganda nkombeka enju nka ishatu. Ez'emiganda n'ezo ez'ekinyankore? Obusiisira. Nkombeka enju nka ishatu. Then ez'obudongo? Ez'obudongo nkombeka emwe. Hati emwe egyo ei naayombekire niyo naarugiremu nintaaha omuri kariya kakura aku orikureeba hariya aku naatsigiire abakozi. Aka ko wakombekyerwa oha? Ako nkakeeyombekyera hati ku yaizire yaashanga ekiju ki twabaire turimu ky'ekidongo nikyenda kugwa yaateeza amatafaari. Nikwo okwombekyerwa? So akaamarayo emyaka nk'eshatu, ebiri, etaano agaruka aija acekinga aha ka ye, agaruka agarukayo agaruka aija acekinga. Kwonka shi okaba otarikubaasa kumwoherereza obutumwa oti omuka twaba kubi? Omwanya gw'okuza ku. Hati obutumwa ku orikubwoherereza omuntu atabugarukamu, nyowe nyine omutima mubi naayohereza obutumwa otabugarukamu, nyencakare nkoohereza obundi okabura kubugarukamu, ahatsigara nimba ntakibukwoherereza nikinyoreka ngu tonyiniire bwire. Hati nyine okwefaho nkaanye ahakuba Ruhanga akampa obwengye, yampa amaani, yampa emikono tindi kimuga, hati aho nyine okwekorera. So omu kubanza okakigyezaho? Nkakigyezaho omurundi tigurabaire gumwe. Tigwaba gumwe tiyaaba ebiri? Ahabw'okuba egyo yonka ku yaaherize yaatsiire yaateera amatafaari yaagyenda. Amatafaari gaateerwa enjura gaaborogota, obutumwa naabwohereza yangambira ku arikwombeka enju omu tawuni, mbwenu naareeba ngu enju ya bizinesi kandi tiyeshemereire kubandiza ey'omuka, hati naanye naatandika naayombeka. Esente waaziiha nkahi? Esente nkaba ninzitunga. Hati iwe ezi esente ezi waabaire oshashuza looni, hati ezi ezi waayombekyesa enju, omukazi w'omuka, oine abaana toine ntaasya endiijo, esente ezo okazitunga ota? Noozitunga omu byaro omu twine nanka nitugira ebigombe, oguma noobiika akasente noobiika akasente ku oraabe waabiika omutwaro gwa buri kwezi, omwaka gukihwa bakuheereza akasente kaawe, ako ku orikugyenda ogurayo ku oraabe nooyombeka ogurayo amabaati bakuha risiiti ogatsigayo, buri kimwe oguma nootaho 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 ku oraabe waatunga akandi. Oreeta omusheenyi gushuka aho, gugumaho omu mbuga, buri kimwe oguma nookoraho kimwe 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 kuza kwetooroora enyima y'emyaka eshatu otaho akaju bakeemereza otandika oyombeka. Okagira okugumisiriza kutyo okw'okushashurayo amabaati mpaka ahi waahikiza agu orikwenda, noohayo rimwe nooshashura rimwe, omusheenyi noorunda aho oba enjura egwa oba tegwa ogwagumaho nigwo gwawe mpaka ahi waabeera ready kutandika. So nikwo waakikozire? Nikwo naakikozire ntyo. Mbwenu egyo waija waagirugamu ryari kuza omuri egyo ei orimu? Omwaka nimpurira ntarikugwijuka kwonka kandi tiira munonga. Okamara emyaka mingi omuri eriya? Ee, nkagimaramu emyaka mingi. Esente waija waaziiha hi z'okwombeka egi? Egi tindagyombekire, egi ekombekwa abaana. Abaana ku baaherize kushoma baatunga akasente, aba nibo baayombeka. Nyowe kare nibangambira ngu ija otaahe omu nju mukaikuru twataaha enju. Mazima. Baakuheereza empango ey'ahagati. Bo baagumya enkye iwe baakuha empango. Ee, bampa empango ahabw'okuba niinye mukuru. Kwonka obu ori mukuru iwe iwe ori omwe kandi bo bo ni baingi baine abaana baine ki. Kasha abaana boona nibataaha omwangye. So abaijukuru boona ku barikwija baza omwawe, omu maka ga baishebo tibarikutuuramu? Okay. Mbwenu hati life noogireeba ota? Life y'okwihaho omubiri okuba niguteganisa gukarwararwara kwonka life ti mbi. Amate g'okunywa ngaine, ebyokurya mbiine, tinkubigura, abaana nibabikora kubi kwonka kandi nintandikwa nkagitandika. Egyo niyo mbeera y'omunsi tokagira ngu byona nibiza kuhikiirira. Kwonka hariho abakazi abari omu condition nk'eyaawe, mbwenu nke hati tibakahikire ahu ori, oku waabaire buriya obu waatandika kutoba oine abaana, ishebo ariho kwonka ari busy, kandi abaana aba nibeetaaga okushoma, nibeetenga okureeberwa, hariho abakazi abari omu condition nk'egyo. Omuntu omuntu nk'ogwo akaakora ki? Akaabiika sente mu muringo ki? Akaashomesa ata abaana be? Akaayeyombeka ata? Mbwenu omutima gw'omuntu gwamariirira ekintu bakareka kukugambira ekyo oti tinkukibaasa bati ekyo oti tinkukibaasa bati ekyo oti tinkukibaasa kwonka okahurira omutima gwawe omaririire oti eki ninza kukibaasa nikibaasika. Hati bo bo nkabo Naaba ashemereire ahurire yaatuuza omutima gute hamwe, ateekateekye ahari ekyo eki ashemereire kukora. Ku ararye omushaija yaamutsigaho arekye kugira ati kandi mbwenu naanye obu yaatsigaho naagyenda, nari shi abaana obu yaabatsigaho naanye naabatsigaho. Ekyo tikirikukora. Nyencakare abaana abo ku barikukura Ruhanga yaabakuza bakakurira omu mbeera mbi, naiwe nikikukwataho. Ahabw'okuba nibaza kwefuuza ngu mbwenu maaweitwe we akatugasira ki? Hati abo babe bashemereire bashutami ba. Boorora abaana nikyo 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 bashemereire kukora ahabw'okuba omwana we naaba ataine rubanja. Ei waatungiire oriya niwe baro abaana bakaba batariho. Reero ebizibu bi waagira nawe oba waagira nawe ebibi omwana akabigwamu kandi ebi biri ebyanyu mwembi. Obwo nooba oshemereire kugumisiriza embeera ku onu okuriija okagyakiira, okagira omujinya gw'okukorerera abo ahabw'okuba abo n'abantu nyentsya nibaza kukura kandi oshangye biri eby'enyima byayema. Kwonka obu waabaire nooboorora abu baabaire bakiri bato, muri omu kuriisa, abaana bariyo nibashoma za purayimare, hariho obu waaba oranzya nk'omu maisho okareeba nk'aha kwawe harikushusha hati nainga eki kikaba kiri ekirooto? Nkaba ntakukibaasa kumanya ngu nikibaasa kubaho. Ekyo kikakorwa Ruhanga. Ekyabaire kikuhiga kwongyerayo kukora waaba otaine kirooto nk'eki, ekyabaire kikuhiga kugira oti tindabarekye, ka ngumizemu, ka mpingye, ka ndiise, ka nshuubuze, ka nkore buri kimwe. Iwe ekyabaire kikuhiga kikaba kiri ki? Ekyabaire nikimpiga kikaba nikingira ngu hati nyowe okurugiirira oku ntarashomire nkaba nyine ekyetengo ky'okushoma munonga. Hati ekyetengo ekyo ku kyangwiremu, naagira nti ekiconco eki ntaratungire ka nkiheereze abaana bangye. Hati nawe oriremwa ayeremerwe kwonka atarinyekwatsa. Oraaremwe kushoma ayeremerwe we nkawe kwonka ataryekwatsa ati maawe mbwenu we akangasira ki? Ekyo nikyo kyabaire kiri ekigyendererwa kyangye. Hati okukunda kushomesa kwangye, na hati nyine baijukuru bangye abu ndikushomesa, ninkishashura school fees. Ku ndikureeba ishebo na nyinabo baaregeza, mbagambira nti ogu mumpe. Mba mushomesa ahabw'okuba ekigyendererwa kyangye kyona kyona okushoma nkaba nimpurira kiri ekintu ki ndikwetenga. Hati kandi ku naakyetengire munonga Ruhanga yaakimpa. Hati iwe abaana ku bwahikire obwire ku baakuremeerera waikiriza waabaha ishebo. Abakazi baingi n'obu abaana bakubaremeerera nibaremeraho abaana baabo ahabw'okuba ishebo akamurekaho yaaza omu bye nibahurira ngu abaana tibashemereire kuza sayidi eya ishebo. Iwe kikakwanguhira kita kubarekura? Hati oku kyanyanguhiire nkamanya ngu ogu omwana nimbaasa kumufeereza omugisha gwe. Ka mmuheereze, ku araamureme yaaruga omu ishomero nibwo ndikuza kumwihayo. Kwonka obu atakagizire ati tinkuza kumushomesa, ekyo nyine okugumira ekyo ahabw'okuba omwana nimbaasa kumufeereza omugisha gwe. Kuri baabaire bari abaana b'abaishiki, bukaba noobarekura nainga? Omwe akaba ari omwishiki omwe ari omwojo. Nkamuha omwojo n'omwishiki naanye naatsigaza omwojo n'omwishiki. Okwohurira ota obyama busheesha oreeba orikwebuuza abaana bangye mbwenu eriizooba baabaho bata, baaraara bata, baarya ki? Mpurira ntaine kizibu manya ngu ei bari n'owaabo. As long as obu bari owaabo ekiraabe nikyo ekyo. Nikyo ekyo. Okay. Kwonka iwe okoobiika mu muringo ki? Akasente kaawe okabiika ota? Akasente kangye ko kukabiika nkamba ntakaine. Kwonka Ruhanga naayekorera ebintu omu muringo gwe. Ahabw'okuba ako akasente n'ako aku naakugambira ak'okutandikiraho kwombeka aku naabaire nimbiika omu bibiina, nabyo obundi hariho n'eizooba ry'ekibiina obu yaabaire rihika ntakaine. Kwonka oshugurika noogyezaho kureeba ngu waakatunguza owa munywani waawe nanka oti kampe omu biro bibiri bishatu ninza kukakuha, nawe ahabw'okukumanyamu amazima akakuha, okatayo. Otoba nk'oku orikubaasa omu biro bibiri bishatu ebi omugambiire okatunga okamuha. So n'obu waabaire noosevinga, obumwe okoosevinga ezi otaine. Okay. So omuri egyo mirimo ei waakozire haine eyaarugiremu ente zikagumaho zaakanya hati oine ente, egyo misiri ei waaba ohinga na hati noogihinga ekibaho, entookye okazikora, mbwenu hati oine ki? Byona biriho, entookye ziriho, ente ziriho, hati ente okushoma kw'abaana kukazihezaho gye haatsigaraho obuti nka bungahi, kwonka abaana ku baatandikire kukora buri mwana owaabaire akora yaashora yaakora agura akataka ataaha, agura akandi akataaha n'ondiijo agura ataaha. Hati ente omu kibuga tuziine. Okay, entookye, emyani. Byona biriho. Okagumizamu waahinga omwani? Nkagumizamu naahinga omwani n'entookye naazihinga. Nikikwanguhira kita kuhinga omwani? Nikinyanguhira kwonka n'okuba hati nkarwara tinkihikayo n'okuhikayo nkarambura nkashanga ebi bakozire kubi n'ebi bakozire gye nkaguubwa kubi kwonka nkarugayo beitu mbireebire ngu biriho. Tibyakiri birungi nk'oku naabaire ninkibyekorera kwonka kandi biriho. Akasente nikarugayo? Nikarugayo. Oshoroma omwani? Nikarugayo kubi kubi ahabw'okuba endeeberera niyo erikukusharayo kwonka akandi akariho koona nikarugayo. Nikahika busha. Okay. Hati mbwenu omu magara gaawe ekintu ekikuheereza okushemererwa niki? Eki oshemerererwa munonga, eki ohurira waananuka? Hati omu magara gangye, omu magara gangye oburiisa bukaba nibunshemeza okukira byona. Kwonka mbwenu hati amagara g'omuntu ow'ebiro ebi, oshemererwa amagara g'abaana baawe waareeba bari gye, batari kubi, batarikunuuka omu n'omu. Hati Ruhanga yampa n'ekiconco naazaara abaana batarikunywa amaarwa, tiharimu orikunywa amaarwa n'omwe. Mbwenu ekyo naahurira naakisiimira munonga Ruhanga naamanya ngu okushaba kwangye biri tiharimu boosi. Abashaija baingi ku bakuheza kumanya ngu omukazi hati iba amurekireho nainga shi ari wenka, bamuteganisa bamwe nibenda kwija kukureeberera ngu bagire ekindi eki baakutungaho bakooreka nibaija kukureeberera iwe omu bwire bwawe abo okababugana. Abo abarikwenda kwija kukureeberera nibarugiirira oku barikukureeba. Ku barikukureeba ori oti nibenda ngu bakuhwere kwonka ku barikwija akakureeba akakuteeraho akareeba ogumire naagira ati ogu n'eihano. Hariho owaababugaine? Ogwo ogwo tariku tariku tarikugira n'ebi yaakugaaniirira ahabw'okuba naakureeba ngu tibyo orimu. So mbwenu iwe okababugana kwonka baakureebera aha rubaju baareeba ngu ori eihano Baareeba ngu ndi eihano tiinyine oku nyorobi. Mazima. So mbwenu oshemererwa omu baana baawe? Nshemererwa omu baana bangye kureeba ndi aha abaijukuru bahuumwire, bari aha nibateera orwari, nibairukanga nibakora oku n'oku nibamara eihamba. Ku barikuba bari aha ishomero waahika aha noobaasa kuhikaho ohingure oyetooroore turi omu nju ogire oti egi eka teine bantu. Kwonka hati nooreeba ngu orwari ruri ahaiguru nibatokoorekana nibaita kiriya n'eki n'abantu. Munonga munonga. Waagira ngu ori omurokore ngu okarokoka oine emyaka engahi? Nkarokoka nyine emyaka nkarokoka nshanju n'eshatu, ikumi n'engahi. Ori omwana muto. Ekyakureeteire waaza omu kujunwa obwire obwe niki? Oku oine ekibi ki ekyabaire nikikwirukangiza? Ekibi nka ntaine nka ntaine bibi naakozire n'okumanya n'okubimanya munonga, kwonka ku naabaire ndeeba abarokore mpurira banshemeza. Ndeeba abaishiki b'abarokore ndeeba bari gye, ndeeba beetwaire, ndeeba ah hati mbwenu naahurira naakyetenga. Hati ku naakyetengire kandi naakikora. Oku okunda abantu beetwire, hati nk'egyo eshaaha mutabani waawe yaashwera omukazi aha izooba ry'obugyenyi akazina munonga akeekyanga, noohurira ota? Nimpurira kitanshemeza kwonka omugisha murungi nshuti nabo nibaamanya tibakakikozire. Tihaine owaizire na n'omugore akakora oku na kuriya akekyanga akakyamuka akabaha obujambo akakora buri kimwe. Tihaine owaakikozire nosha oti baibo nibabagambira bati omukaikuru eki n'eki nikimukora kubi. Hati ku otaaha amagyenyi waakireeba aheeru okwo ekirikubaho? Mpurira kitanshemeza. Ahabwawe kikaabaire kita? Ahabwangye akaizire ayetwaire amanya ngu n'omugore, amanya ngu ari ahagati y'abantu baingi, tashemereire kwemaramu. N'okwemaramu? N'okwemaramu ekitiinisa. Nyowe nikwo ndikukireeba nkaanye. Ku otwire noozina ori omuzini wa butoosha, aha izooba eryo buri omwe akagira eizooba rye rimwe, tokworeka eki otwire oineho? Nibabaasa kukyoreka aha murembe ogu, kwonka kandi nyowe nkaanye aha murembe gwangye okurugiirira aha myaka yangye mba nimpurira kitanshemeza. Mazima oreeba ngu omuntu yaayemaramu. Ndeeba ngu yaayemaramu obuntu. Yaayemaramu obuntu. Okay. So mbwenu oburokore oshangire nibushusha ki, bukuhwereire buta omuri egi myaka yoona ebi orikugira oti kuri naabaire ntari murokore aha nkaanihurira? Oburokore Naabaire ntari murokore n'eka yonka ekaba neeza kundema. Ahabw'okuba ku naabaire ntari murokore nkaba ninza kwetenga eby'abandi, nkaba nibyetenga bitari byangye noohurira ngu n'eby'abandi. Mbwenu ebyabaire nibiza kunsiisikarira ni bingi. Kwonka Ruhanga wangye akampamya naagumya Ruhanga wangye, ebintu byona byanyorobera. Kwonka shi okwetenga eby'abandi ka ningira ngu obundi nikikuhiga kugira ngu obaase kubikorera? Hariho okwetenga okubi. Okwetenga okurungi Ruhanga tarikukwanga n'okugira omujinya oti ka nkore eki, enshaho eriya tingiine ka nkore naanye ngitungye kandi ningikunda. Kwonka hariho okwetenga oti enshaho egi n'ey'omwishiki ogu naaza kugimwihaho. Hati okwo okwetenga ni kubi. Mbwenu ni nka mushororongo ki ogu okunda munonga omu magara gaawe? Hati omushororongo ogu nkunda munonga omu magara gangye guri omuri Yokaana 3:16. Naagira ngu nikwo Ruhanga yaakunzire ensi atyo, yaatuhayo Omwana we wenka nyamunegyere, buri muntu weena orimwikiriza atarihwerekyerera. Hati obwo ninkukunda manya ngu buri muntu weena tarashoroire omu ihanga ki, omutungi nari omworo, buri muntu weena. Mbwenu ogwo mpurira nigunkwataho munonga, mpurira omu magara gangye mpurira nigumpika hare, nobu ndaba ntarikumanya kushoma Baiburi mpereza abaana banshomera. N'egi shaaha toreegire kushoma n'okuhandiika? Kwonka nookwata omuntu naakushomera omanya ngu omushororongo ogwe guri aha. Baiburi omu nju omwo abaana ku barikuba bahuumwire abakuru mbaheereza nti mutoore mushome Baiburi egyo. Mbagambira ebicweka ebi ndikuhurira ninkunda babishoma. Tweshongora tushaba. Hati shi ezi za loan ezi waabaire noorya okaba osayininga otakora otakumara kuhandiika? Nteera ekinkumu. Kwonka esente noomanya kuzibara? Ninzibara. Ekya sente kyo kiri okay? Ekya sente ka ninzibara. Mbwenu shi omu fumu z'abanyankore oine efumu ei orikukunda munonga? Efumu z'abanyankore, tihaine efumu ezi ndikukunda munonga ahakuba tindazigyendeiremu. Waagamba omushororongo ogu oine, mbwenu shi ekyeshongoro oine eki orikukunda munonga? Ekyeshongoro ninkunda ekya Zaaburi zingahi enshozi zanyeba ekirikugira ngu Yesu akangirira embabazi nyingi ezitakareebwaga. Kwonka noobaasa kukyeshongora? Tinkakyeshongora kyona ngu naakihezayo. Oturabiremu akacweka kakye. Reetsirwe obukaikuru tinkumanya hati niinyabonyabona eki nyine omu ngaro. Tikiine buzibu bwona ahabw'okuba nikyetegyerezibwa. Mbwenu akacweka aku orikumanyaho katurabiremu tureebe. Ndikumanya kugira ngu Yesu akangirira embabazi nyingi ezitakareebwaga obu yaafeera Gologosa eshagama ye ekasheesheka embabazi zaawe Yesu tizigira bugarukiro Ka nizo zinsaasiza ebibi ahabw'eshagama yaawe yonka. N'obu naakurekyera aho. Webare maawe, waakora gye buzima. Eiraka okiriine gye. Eiraka nindimanya. N'obu oriyo nooyetomboita ngu ni bukuru, kwonka eiraka rikirimu omushungi. Okay. Mbwenu turikuhendera, N'obutumwa ki obu orikuheereza abagumire aha puroguraamu Nibatureeba omu muringo gw'obuhabuzi? Noohabura abakazi, noohabura abaana, noohabura baanyina amaka? Eminyeeto, obuhabuzi bwawe ebigambo byawe by'aha muheru. Obuhabuzi bwangye obw'aha muheru, eki ndikuhabura omunyeeto n'okuba omwesigwa aha mirimo ei yaaza kukora yoona akaba omwesigwa. Ahabw'okuba na Baiburi neetugira ngu ku oryorobera ebiragiro byangye, oryarya ebirungi by'ensi, kandi ku origangara oryariibwa rurara. Mbwenu obuhabuzi bw'eminyeeto kuri nibworoba, eminyeeto egangaire yaarenga, kuri nibworoba bakoorobera abazaire baabo bakoorobera n'ebiragiro bya Ruhanga, ensi neeza kuboorobera. Baakikunda bakakikora, ensi neeza kuboorobera. Baagangaara. Nikwo kuriibwa rurara kandi okumva amakuru. Mugyenzi wangye owaari aha puroguraamu nyikiriza tuhenderere aho kandi ogwe niwe ari omugyenyi waitu omukaikuru Kamayanja omukaikuru Kobuyanja Merabu. Omukaikuru ogu Kobuyanja Merabu n'omuntu omweziriki munonga, omuntu omucureezi kwonka omwekambi atari wa butoosha. Omuntu owaayoreire abaana be akakora buri murimo gwona kureeba ngu abaana be baaba gye, abaana be tibaagwa omuri orwo, baarugamu baaba abantu b'omugasho. So yaatugambira ebigambo birungi, yaatuhabura, atugambira okugumisiriza, okworoba, okwehangaana, ebyo byona ebigambo birungi yaabitugambira. Twaba turi omu mwanya gu arikutuuramu omu nsi yaabo eya Gayaza omuri Bihorobo kandi naashangwa omu gomborora ya Lyantonde, eishaza n'erya Kabura, disiturikiti n'eya Lyantonde. Nandi Beti Komujuni, nyine Emmanuel Mucunguzi aha kamera, Gerald Katusabe omu kuteereza ebishushani, Privence Akampurira n'abagyenzi baitu aha tiimu ya Reeba Hindukire nk'oku obutoosha tutaaha. Naashemererwa munonga okugira ngu ogumireho, Mukama akundindire.